Станиславский Иван Немирович Данченко театр на Москву тага музыкальный театр гангрылыбыт бирде дулахпыт Сарелов Анасеев агаев пенджекускеге келесыртта. Петр Чайковский классическая хореография искусствотын муңутур лебедины озер балетыгар принц партиятын жаны көрсөтөр ойното. Бүгүн Салес республика төлөхөртүгө үрдүк аты тутта. Балет искусствотын таптыр көрөтчүлөргө белек быгытынан атырбыт лебедины озер балет өссө түгөл сорну болгон сыныдыгар. Булары болан сүрүн партияга Сарелов Анасеев Зигфрид принц орулгар. Аксения Наталья Посельская дар хореографической колледж Штарын Битербет Сахасырын балетын таланнах сулуха. Сарылов Анасеев белдер специалистер болгомтолорын душа танцы көрәхатарпыт. Галы консерге мегар Станиславска театрын усран салаячыта Игорь Зеленская белетий көрін тута театрга ыңырбыттара. Белеген Сарыл маңнайгы сезонын түміктәнірер. Харанзы көтін калиппер байдарка бербиттара, салор, колкантен принц шыл кончик бербиттара, ставной подады Жизель. Золотой божок. Мен педагогом Георгий Смелевский, кине Улахан Артыз. Ошибкалар бұны имбартын көрер, әтер анра уже Москва Лахпин. Кине репетиция, аңа премьер саңа спектакльдер болақтақтыр, өнте мен үрік батақтыр. Он сағаттан балет искусствотын абылаңырылдар бұт Сарыл, Чолырго Москваға Улахан театр сыныдыгар. Партияларға күттім дей санауыда болуду. Балетка бүз бүтінгі бірінейте, баға санаты онна білден тұрар. Ухуячыда Наталья Пасельская юридите кенені дойду тәбір сүрағар тірертеға. Оғыр дақтырыттан Сарыл ғулучы талағына білдері деген доғыттыра тілдер. Сарылы ұза ратты біле, дірге ерінен бірге ләпет бұ театрға. Оғыттан аныс Московский, Москва ләлі бар бұта. Дәң бір сүйәсі енді туға чәуіт. Карьерата на Москва Латаньер, Хайбен, Уеревен, Кутевен. Сарыл спектакль бұғығар кылғас интервью тұғар Станиславская сынатығар Дон Кихотка, Базиль, Сильфидаға Джеймс партияларын толырар бағатын білдерір. Джурын Сергетін көрсен атыстарын сылағын әңеренен қаған ыңырдаргы тәрі Тапталлақ театрым сынатығар келі тұромден әрендерін барда. Нүргені Егорова, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Джекускай.